Kadang-kadang semangat yang ngamalkeunana. Ternyata amaliyah itu bisa sampai kepada Allah ada kuncinya, ada passwordnya. Tidak semua yang kita lakukan itu bisa menyampaikan kita kepada maqamat kita. Karena Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari menyampaikan, kunaon jadi pareum ya. Ayo osnya. Error deh. Isi sare. Al-a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha terus kita tuhun wujudu sirril ikhlasi fiha. Al-a'malu amaliyah kita itu zikir, khataman, manaqib, salat sunnah, salat fardu, apapun amaliyahnya adalah suwarun, suatu bentuk qaimatun yang berdiri, robot jelek. Kau tidak bisa bergerak karena belum ada ruhnya. Kau tidak berfungsi karena belum ada ruhnya. Lalu apakah ruh dari amal itu? Wa arwahuha. Sedangkan ruhnya adalah wujudu sirril ikhlasi fiha, adanya rahasia ikhlas di dalamnya. Jadi manusia bisa, makhluk Allah yang paling mulia adalah manusia. Ini yang hadir manusia bukan? Ngejawab benar ada loba ini namanya. Yang hadir manusia bukan? Manusia. Kita adalah makhluk yang paling mulia. Kalau ingin jadi mulia maka harus mencari ilmu. Karena Allah mengatakan bahwa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Mencari ilmu kewajibannya lain kudu ngarti lain. Bukan harus paham, bukan harus ngerti, bukan harus jago, tapi kudu dengan ilmu. Maka berfungsilah manusia sebagai manusia. Kalau cuma makan, minum, tidur, lakian, kerja, makan lagi, kebo juga bisa, nggak perlu jadi manusia. Maka harus mencari ilmu. Nah, ilmu sendiri bisa bermanfaat kalau diamalkan. Ini ceritanya kita sudah posisi amal. Amal itu bisa diterima, bisa sampai kepada Allah apabila dibarengi dengan ikhlas. Maka substansi di sini adalah ikhlas. Ya entah kenapa ini hari ini kok ngantuk sekali saya. Karena memang malam Jumat. Jadi tigenturna oge karena di Azainia ini perpaduan 7 hadirin. Azainia itu perpaduan berapa? 7. Gantor, gontor, tipar, suryalaya, pamuragan, manonjaya, saharanpur, India. 7. Ngaji di sini itu ngambilnya mazhabnya dari gentur. Disiplin di sini dari gontor. Persekolahan dari tipar Pondok Pesantren Al-Masturiyah. Tarikat ngambil dari Pondok Pesantren Suryalaya. Riyadoh ngambil dari Pamuragan. Hafalan ngambil dari Miftahul Huda Manonjaya. Dan gerakan dakwah ngambil dari Jamaah Tabligh Saharanpur India gitu. Kita ngambil dari gentur nawai malam Jumat mah pere. Jadi itu bid'ah sebenarnya. Tapi kalau tidak ngaji sekarang, waduh, bisina ke terbalik pesenena. Waduh, sedengkeun pan geus di SMS kudu bobo majikan. Persiapan. Apakah landasan sudah siap? Cina gitu. Dijawab, maaf landasan becek mau jadi. Begitu. Nih, baik. Bapak yang saya hormati, karena di sini tentang fungsi ikhlas,
Orang Indonesia itu, ya orang Indonesia sadayana kan? Oh, saya pikir ada yang wajahnya Bangladesh, ini wajahnya India, ada Afrika. Mana orang Indonesianya nih? Di Indonesia itu pemahaman tentang ikhlas itu kumahanya. Jadi di Indonesia mah heula make batan ngarti gitu. Nyai. Kunaon bok teh nyai menang jadi lempeng. Pan mame ini ka Saudi mah eta teh bok mana teh galing. Bapak. Iya teh di rebonding. Nya naon rebonding teh nyai? Kau paru seri ada bake bahasa manehna. Nyaon rebonding teh nyai? Rebonding teh dilempengkeun bapak teh gaul pisan. Nah jadi kencrek ieu leuleus kieu eta teh disemuting. Naon semuting teh? Dileleuskeun. Oh pan teh nyaho. Dinggang teh bapana ngimaman jumaahan. Sok dulur. Barisana rebonding heula. Oh jangan rebonding teh. Iya dasar teh gaul lempengkeun ge lawan. Oh. Kunaon jangan ngalulung sar kieu. Di semuting euy. Leuleus. Ikhlas. Ikhlas itu rata-rata di Indonesia diucapkan. Abdi mah ikhlas. Padahal ikhlas itu pekerjaan. Tidak harus diucapkan. Ini mohon maaf agak panjang nih. Kenapa tadi kita cut sampai di sini karena agak panjang ini. Jadi ari etana salit gitu. Hikam hikmahna ari penjelasannya panjang sebenarnya mah kumaha. Saka ingatna ieu malah. Ikhlas. Kalau mau tahu pang ikhlasna ikhlas adalah surat Al-Ikhlas. Benar? Kenapa? Seongkos surat Al-Ikhlas tapi eueuh lapan ikhlasan sok satingali. Ayo. Surat Al-Baqarah ada Baqarahnya? An-Nisa ada Nisanya? Yusuf ada Yusufnya? An-Nas ada Nasnya? An-Nasr ada Nasrnya? Al-Ikhlas qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Mana eueuh ikhlasan? Banding ku ikhlas. Saking ikhlasnya surat Al-Ikhlas sehingga tidak ada lapan ikhlasnya. Di sana hanya menceritakan, menggambarkan tentang Allah saja. Bermana kita ambil i'tibar di sini bahwa ikhlas itu tidak perlu diucapkan. Ikhlas itu cukup dilakukan. Di dalam surat Al-Ikhlas saja yang ada hanya menceritakan Allah. Maka orang ikhlas yang ada hanyalah Allah. Baik. Ikhlas itu apa sih? Ikhlas itu upaya untuk memurnikan. Saya ulangi, ikhlas itu upaya untuk memurnikan. Bukan murni. Pan ikhlas teh murni ke heula nya tah. Urang make ilmu ngawangkongna. Upaya untuk memurnikan. Ikhlason segatna masdar tina akhlaso yukhlisu ikhlason. Masuk pada wazan af'ala yuf'ilu if'alan. Mauzuna akrama yukrimu ikraman. Sulasi rubai. Mujarrad masjid B. Warna ka bab ka awwalu harba'i mithlu akrama alaka khosama. Rem ari. Kelas. Kalau masuk pada wazan af'ala sulasi masjid V berarti ada sulasi mujarrodnya. Sulasi mujarrodnya itu lafad kholaso yakhlusu. Khuluson. Murni itu khulus. Ikhlas itu memurnikan.
berarti asalnya tidak murni. Tuluy dimurnikan, jadilah ikhlas. Manusia itu tidak perlu menyampaikan pada makom khulus. Hanya Allah lah yang menentukan khulus. Jelema mah cukup ikhlas. Manusia cukup berupaya untuk memurnikan dengan semangat yang tinggi, kerja keras, pasrah, maka murnikanlah walaupun asalnya tidak murni. Itu contoh baju kotor. Setelah baju kotor itu disimpan di tempat cucian, sudah masuk proses membersihkan atau belum? Dipakai keneh berarti? Ya sudah mulai masuk proses belum? Eta baju kotor disimpan di tempat cucian sudah masuk proses belum? Sudah disimpan terus dicuci, masuk proses belum? Masuk sudah. Terus habis dicuci dikelabkeun, apa itu bahasa Indonesianya dikelabkeun? Dibilas, masuk proses belum? Sudah. Terus dikeringkan, terus dijemur, terus disetrika, terus jadilah bersih. Yang menentukan bersih dan tidak bersih yang punya baju. Ari tukang nyeseh mah nyeseh we. Begitu juga amal kita. Mungkin pertama-tama kita mau beramal ada riya. Hayang katingali ku batur. Da ari akang apa misodakoh teh? 10 juta pun jelema langsung. Kalau tidak belajar tarekat, orang itu belum belajar tarekat, maka jadinya sombong, jadinya riya. Tapi kalau orang itu sudah belajar tarekat, orang itu sudah belajar jalan kepada Allah, maka sombong itu bahan untuk dibersihkan. Betul tidak? Sombong itu kan kotor, penyakit. Nah kalau sudah belajar tarekat, belajar zikir, maka dah mau mungkin mang nyese bahan sesehanana. Jadi orang sombong itu di dalam belajar tarekat sudah sombong. Bagus atau tidak? Bagus, aya bahan sesehanan. Ada bahan untuk diikhlaskan. Tidak mungkin orang datang langsung ikhlas. Tidak hadirin. Ini bukan simsalabim. Ada proses. Setelah dia merasa pengen dilihat orang, lalu terus ujung. Ya aing mah pada sorangan batur. Tadi mah pan aya batur buku ada orang lain. Ini sendiri. Aing teh goblok. Lamun lain aing moal itu moal. Lain ku saya mah eta. Mulai masuk ilmu, masuk sabun, masuk mesin cuci. Kan saya juga bisa punya harta gitu dari siapa? Dari Allah. Terus yang mentakdirkan saya memberi juga siapa? Lain nu orang berarti nu Allah. Mulai itu ikhlas. Adapun murni dan tidak murninya lain cek urang. Tapi oleh siapa? Oleh Allah. Urang mati kadinya prosesnya sudah serahkan ka Gusti. Paham tidak? Itulah ikhlas. Banyak sih contoh ikhlas dari pangarsa uwa itu. Kalau disampaikan semua bisa 3 isuk ya was ikhlas. Satu sajalah. Makanan. Soto Bogor. Barusan saya dikasih sama Mbah Asep sama Ketua Bogor. Soto Bogor. Soto Bogor itu
Pakai santan atau tidak? Pakai. Soto Betawi pakai santan atau tidak? Pakai. Santan itu dari apa? Jadi kalapa, melak kalapa langsung jadi santan gitu? Tidak. Pertama teangan tangkal naon heula? Kalapa teangan. Nu can buahan tong dituar teh mau jadi santen. Naonan heula nu buahanan nu ngora apa nu kolot? Kolot tuh mantak tong sok milih nu ngora nu kolot. Aya santenan. Duh kadinya wae. Marifat. Kalau kalapa nanti tina tangkal teh dikumahakeun? Dipurahakeun piraku digotongan. Ngageblug. Murag teu aya soraan. Blug, blug eta mah nu naekna. Blug. Kalau di bahasa kita kan eta ngageblug kitu teh kalapa teh nyerieun teh. Nyerieun teh. Nyeri. Mun di bahasa urangkeun itu. Setelah jatuh jadi eta can jadi santen belum? Terus kumaha? Dipesek naonna sabut kalapana kret eta teh nyeri sakit jadi santen can. Terus dikumaha? Di butik naonna batok tika botak nya ngabutik batok tika botak tika batuk deh. cetrek nyeriun tuh. Oh itu pecahkan si rahasia. Di butik jadi santen can. Terus dikumaha? Parut Allah rekus. Nyeriun tuh. Nyeri kuat rajet atau awak nanya. Jadi santen can. Terus dikumaha? Diperetrat jadi dawan jadi soto can. Kudu dikumaha? Digodog, diolah, dibumbuan. Sudah jadi soto. Yang enak itu kelapanya atau sotonya? Teu kieu nyebut kelapa teh geunah. Ada disebut tidak kelapanya? Yang disebut apanya? Itulah proses ikhlas hadirin. Bahkan yang disebut enak itu orang ikhlas itu tidak ketahuan. Tapi semua bisa merasakan. Karena ikhlas itu rasa. Nges tong dibawa ke iklan deh nges. Karena jarum super wae mah. Ikhlas itu rasa. Kenapa kok di Indonesia ikhlas itu jadi bahasa? Padahal ikhlas bukan bahasa. Ikhlas itu proses. Jadi timimiti neangan tangkal kalapa geus ikhlas. Geus proses kan. Murag kalapana ikhlas. Terus diparut diperut jadi soto khulus. Tidak lagi disebut ikhlas. Jadi apapun yang kita lakukan, yuk kita proses semuanya kepada Allah. Jadi memproses seluruh amal kepada Allah, bahasa Arabnya apa? Ikhlas. Jangan begini. Saya mah mau wakas sodako can bisa ikhlas. Hor, lieur eta kana sirahna lieur. Karena ikhlas itu apa? Proses. Bila aku tuh bisa proses acan, prosesnya. Jadi kalau dalam bahasa apa itu namanya skripsi, tesis, disertasi, ada kualitatif, ada kuantitatif, ada berdasarkan proses, ada berdasarkan hasil. Ikhlas itu proses. Kita ngambil thoriqoh saja
ditalkin zikir saja itu sudah ikhlas. Makanya kalimah la ilaha illallah dikatakan sebagai kalimatul atau kalimah yang mampu memproses amaliyah kita menuju kepada Allah. Kalimat yang memproses kita menuju kepada Allah. Itu. Nah kadang muncul aingnya la ilaha illallah lain sia Allah. Dah dewek la ilaha illallah terus diproses. Kadek dikudu salat waladhdallin illallah ye ulah eta mah sok aya leuwihkeun wae. Atuh ai imamna lain ikhwan. Ai makmum nutukeun ini imam ikhwan. Pas ningang tahiyat keur jempling. Asyhadu an la ilaha illallah eta imam gajul ge. Ngarewas aing lo. Jadi batal kabeh salatna. Entok kitu-kitu teuing. Karena pabrik itu yang berisik di dalam. Di luarnya sepi. Pemrosesan ikhlas itu di dalam, tidak perlu diomong-omongkeun. Allah. Kenaon keur ngaikhlaskeun? Wah, enggak perlu action. Action cukup bukti, enggak perlu aksi. Gitu. Banyak laga lu gitu ya. Ikhlas. Suari itu artinya raga atau bentuk, sirril ikhlas itu rahasia ikhlas. Masalah sering terjadi amalan seorang salik tidak dibarengi dengan ikhlas. Ikhlas adalah bersih hati dari seluruh gangguan penyakit hati. Ruh menembus alam lahut tidak terhambat oleh gangguan mulki, malakut dan jabarut. Jadi proses ikhlas itu membawa kita, memperlancar kita pada perjalanan kita menuju Allah. Jadi bisakah seseorang melakukan perjalanan menuju Allah tanpa ikhlas? Tidak. Dia tetap nyangkut di alam mulki ini. Karena nyangkut dengan pujian orang, nyangkut dengan sanjungan orang, nyangkut dengan seluruhnya sehingga tidak bisa melakukan perjalanan. Nah, ikhlaskanlah, murnikanlah, lepaskanlah terus. Kiatulah bahasa kasar mah jadi soto walaupun kalapa guluntungan gitu itu. Ya naon teh mang soto atuh. Geuningan eta mah kalapana baruleun kene. Ye Aisyah teh nyaho gitu. Apaan soto Bogor teh kehet make Cipati, tak ku aing mah tina asalna langsung. Jadi kalau gila soto teh aya kalapa singgaran mah. Komo make sararang kalapana, aya tangkalan, aya wah. Soto naon eta campur mang. Bagaimana ya caranya biar kita bisa apa? Ikhlas. Saya ulangi tadi bahwa ikhlas itu adalah proses perjalanan kita menuju siapa? Menuju Allah. Kalau tidak ikhlas bisa lancar nggak perjalanannya? Jadi kalau kita ingin melakukan perjalanan ruh menuju siapa? Allah, maka kita harus ikhlas. Lain kumaha carana eta ikhlas teh hayu omong-omong idfin. Caranya adalah idfin. Wujudaka fi ardil teruskan atuh mah terus. Famana bata mimma lam yudfan la yatimu nataju. Idfin, kuburlah. Idfin, tutupilah wujudaka, wujudmu, kehebatanmu, karomahmu, kemuliaanmu, kegagahanmu, tutupi fi ardil khumul, di tanah yang tidak disebutkan, di tanah yang tidak terkenal, di tanah kehinaan. Maka yang mulia hanyalah Allah, yang agung hanyalah Allah, yang hebat hanyalah Allah. Kita tutupi dengan keagungan Allah. Kenapa? Karena amal itu ibarat benih.
famana bata setiap amalan yang tumbuh mimma lam yudfan dari sesuatu yang tidak dikubur dengan baik la yatimmu natajuhu tidak akan sempurna tumbuhnya. Bukan lautan hanya kolam susu, kail dan jala cukup menghidupimu. Tiada topan, tiada badai kau temui, ikan dan udang menghampiri dirimu. Orang bilang tanah kita tanah surga, tongkat kayu dan batu jadi tanaman lung tangka sampe alungkeun jadi moal. Eteh ti Mars atau ti bumi? Kira ya nanya heula ya bisi lain penduduk bumi teh. Are you from Indonesia, real Indonesian or from northern? Oh, boy ima aya foreign nih. Aya orang luar satu nih. Mungkin kalau yang tadi yang mengatakan moal dia diamnya di gurun Sahara. Ya, di daerah gurun Gobi atau di Jazirah Arab mungkin. Apa sampe ente? Ketela pohon. Atau sampe teh. Sampu qobliyah peuyeum atuh. Tang hati-hati mun kawin ka urang Bandung. Sampe wae bisa jadi peuyeum, nu maneh ka jadi sosis. Jadi kadija ka mangkok teh itu. Sampe. Pohon ketela itu kalau dilempar jadi atau tidak? Tumbuh atau tidak? Tumbuh, bisa berdaun, bisa berbuah. Betian moal. Kenapa tidak ada umbinya? Karena tidak ditanam dengan baik. Tong boro teu dipelak tibalik oge moal aya beutian gitu. Nyundul. Gitu lah pokoknya. Tidak akan ada umbinya kalau tidak ditanam dengan baik. Maka amaliyah kita itu hadirin tanam dengan baik di dalam hati kita. Pakai tata cara menanam dengan baik. Kemarin alhamdulillah sudah ditanamkan di dalam kalbu kita kalimatut thayyibah la ilaha illallah. Sudah ditanamkan lafaz jalalah di dalam kalbu kita, tanam itu dengan baik. Urus itu dengan baik. Maka insya Allah akan tumbuh menjadi kebaikan. Wa memberi contoh begini. Kemana Mang? Kacai, ujung tuh. Kemana Mang? Jakarta. Mau naon? Beas. Wah, waduh teh tempo kusia. Wah, waduh. Karena banyak orang yang nanya, akhirnya kesel nggak jawab. Kohokane karung nanti dibolongin. Ya, pan boleh nanya dari Jakarta tinggalin umurak nanti nawan. Mau beas, mau beas, nepi ke Jakarta, nepi mau beasna. Kemana beasna? Nah, make burak. Nah, make dikohokan. Hayang kanyahoan mau naon? Goblok jeung jauh-jauh aing ke Jakarta mau beas teu nepi. Pas ninggang deui mah. Ka mana Mang? Ka Jakarta mau naon? Naon lah kumaha dewek? Tutupan karungna sing rapi teu meunang bocor. Jelema nu nyangun moal beas. Nepi moal beas ke Jakarta. Bisa dipahami atau tidak? Naon Mang? Diajar, ieu mah diajarna tepan. Na tepan naon? Duh ka naon we. Sudah, itfin wujudaka. Lain ieu mah tahajud dong, Bro. Langsung orang ganteng pasti tahajud, langsung selfie. Jam segini masih molor, Islam apaan itu? Tuluy streaming eta tahajud na sorangan. Orang tahu tidak dia sholat tahajud?
kira-kira kalau kayak beras sampai tidak ke Jakarta? Tidak sampai kepada Allah. Wah, sakus nulis nyaho wae dikira-kirakan tidak sampai karena habis untuk manusia. Jadi sehebat apapun amalia kita infin, pendam itu pendam. Fi adil khumul dengan tanah ketawaduan. Atos teu kudu diomongkeun ka sasaha. Tidak juga tawadu itu menghilangkan nikmat Allah. Salira ngawas henteu. Tiasa abdi mah teu bodo-bodo acan, lain jelema-jelema acan abdi mah lain. Eta mah lain tawadu ge lo kupur nikmat kitu mah ngaranna. Mangga teh ngomong abdi mah Allah atuh pandang gede diajar abdi mah Allahu akbar. Aing ngomong kikituan ningang batur teu eceuk putut kitu salat teh naon sih? Hor. Amang teh tadi teh tawadu atawa naon? Oh, eta bener. Teu cager. Maksudnya tawadu di sini yang disebut dengan fil adil khumul di sini adalah semua nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita. Tawadu ya. Lain tara bawa udud, tara bawa duit lain. Tawadu ya. Semua nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita syukuri. Terima, syukuri, akui kalau itu dari Allah. Kalau diperlukan pakai, tetapi ingat jangan sekali-kali diri kita menyatakan bahwa kita yang mampu. Paham? Punten sadira kampungkur ngaos alhamdulillah ngiring di kobong mah. Pangwurukeun alfiah mangga satia-satiasa. Tawadu itu. Lain. Kampungkur kantos ngaos nah ngadan ulin di mana di kobong negenan. Pangwurukeun alfiah naudzubillah paralun teuing eta mah teu tiasa ningang batur baca alfiah salah kitu patut legek hor itu ari tadi sia di tita Quran mung atuh tidak juga yuk aya deui nu kieu ada di NU itu begitu. Silakan imam mangga silakan pangarsa mangga imam mangga langkung sepuh henteu punten we maju sudah. Punten abdi mah masih kena diajar na tepana ge bilih aya lepat atana pikiran wartosan we tawadu itu imaman lain pangatur ento semua mangga mangga Allahu akbar mangga bangsa mangga tika munur tika balik na duanana tika diwasi kita imaman aduh itu pernah kejadian orang hari guys gitu nih udah begitu makmum ke goblok imam teh kalah barijil kabeh lalu tiba-tiba datang mereka yang berbeda paham dengan kita panu si eta mah kitu teu dititake ngageleunyeung maju gejrig Allah Bismillahirrahmanirrahim eta bacaan kitu patut cek anu mangga teh tadi teh babacaan kitu patut hayang ngimaman ku aing ditablok lain sia atuh tadi goblok semua imane di ditabrak mangga adi ngang batur ngimaman ngadat ye emang waras kitu bok kedang nyuntik emang mah vaksin aja nepi ka booster meureun paham tidak ya saya mau seluruh sahabat-sahabat hikam ini, sahabat-sahabat mastaka ini memiliki ketawaduan. Tetap Allah yang hebat, Allah yang mulia, Allah yang agung. Lalu Allah berikan kemampuan kepada kita, terima. Tapi jangan diakui itu milik kita, itu milik siapa? Gitu. Tetapi jangan juga kita merasa sombong. Nyata kos gitu teh. Pan waktu itu kejadiannya di Mekah. Di Masjid Al-Hanafi. Hanafi itu belah Hanaf itu. Pan di hotel teh sok di Hanaf teh sok aya musolaan tah. Kami nyebutnya itu Masjid Al-Hanafi. Belah Hanaf maksudnya. Mangga. Ih sadira langkung sepuh. Oh mohon atuh sakedap karek ek bos sakedap kejeling teh si eta maju.
bacaan kitu patut tungtuna cicing cek abdi teh mantak ajengan ari ngahiji jeung manehanna mah tong tawadu teuing sok maju pas ningang komat arek maju geus aya dihareup si etana waduh kacau kieu euy mangkilang babacaan model kitu akhirnya saya yang naik punten pangarsa aturan fikih dina mazhab Syafi'i qari'uhu ajengan maju eta amak kena kain sia macem-macem ka dewek kumaha dewek heuh babacaan sakitu rajetna hayang maju wae atuh ari ieu nya eta nu NU teh tawadu teuing teh wis asa betul mah wios da keheuleuan atuh batur oge itu yang benar itu ceritanya aya di cerita ngacapruk mah aya waktu di Jawa imam di Jawa kan kali itu pikir au benar syek begitu gitu Allahu Akbar mamum teh kalau Allahu Akbar tuh ku aing mah sakali ge jadi teruskan atau jadi tesah ya kita mau cerita wadul baik jadi apapun yang tumbuh dari diri kita syukuri betul aya di dia nu jago ngaji aya di dia nu ahli hikmah aya di dia nu santri getol aya semua syukuri itu tapi tutupilah dengan tanah ketidakkenalan dalam arti alhamdulillah aya rizki langkung mah mung panti Gusti kembalikan kepada Allah menyembunyikan di dalam keikhlasan kalimat intinya adalah idfin atau mengubur diri yakni menyembunyikan diri al-khumul adalah ketidakterkenalan lanjut masalah hati seorang salik sering ingin terkenal, yakni ibadah kita. Kemampuan kita ingin diketahui orang lain sering diekspresikan dalam kata-kata maupun sikap. Padahal bila kita memasyurkan hasilnya hanya sampai pada keterbatasan daya kita, tetapi bila disembunyikan dan sampai kepada Allah maka Allah yang akan memasyurkannya. Ya salik. Banyak orang yang ingin terkenal oleh dirinya. Daya akang mapan amang mah majang. Padahal dengan dia mengucapkan segitu kan kursa gitu. Banyak, bukan sedikit. Mungkin kita yang begitu. Membangga-banggakan, pugu sagede kitu oge. Dibangga-banggakan, hayang kesebut leuwih, hayang kesebut gagah. Kemampuan sakitu. Tapi karena dia yang mendagangkannya hanya segitu saja. Tetapi kalau kita ikhlaskan, kita proses, kita pendam menuju Allah, maka siapa yang akan memasyhurkannya? Allah. Mungkin para wali itu saat beliau hidup itu tidak masyhur. Tapi Allah yang memasyhurkannya. Sehingga sampai namanya kemana-mana. Itu. Da harita Wali Songo itu masang status itu. Tapi kagak ada Wali Songo 3 km lagi gitu. Like dan subscribe ya jaringan. Wow. Tapi dia dimasyhurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu untuk menyembunyikan dirinya itu pan tadi kieu. Amal orang tina semangat, betul? Kerja keras, pasrah, timbul amalia. Ini prosesnya harus dibaca ya, mentakan ulah las dosan saware-saware hudang. Saware paeh ya. Engke bisa sapotong-sapotong ngajina ya. Setelah kita melakukan amalia, dibaluri, ditutupi dengan ikhlas. Cara ikhlasnya adalah pendam diri kita di bawah keagungan Allah. Lalu untuk memendamnya itu caranya awalnya bagaimana? Caranya adalah manafa'al qalba
syai'un mithla uzlatin yadkhulu biha maidanu fikratin. Mana fa'al qalba, tidak ada yang lebih bermanfaat untuk hati kita daripada kita umum-umumkan kepada orang lain tentang kelebihan dan kemuliaan kita. Lebih baik kita pendam dalam diri kita, dan tidak ada yang lebih bermanfaat bagi diri kita syai'un, segala sesuatu, mithla uzlatin, kecuali uzlah. Yadkhulu biha maidanu fikrah. Dalam uzlah itu kita akan memasuki lapangan pemikiran kita. Jadi kalau ada orang yang sedang tertunduk cungkua teh eta teh lain keur ngajedog dirinya sare, sakara kieu lain keur sare ya. Tapi sedang yadkhulu biha maidanul fikrah itu tah. Keur asup kana lapangan pemikiran nu leuwih luas. Buat nu ngawuruk lagi langsung Ibnu Athaillah eta. Buktina terseri-seri cicing. Jadi kalau ingin belajar ikhlas harus melakukan uzlah. Seperti mana? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau beruzlah di mana? Gua Hiro. Berapa tahun? 5 tahun. Lain sapoe. Aya ka guha pamijahan lobaan. Asup ka jero sakedeung dilu amin ini eta mah kelas nyolek lain kelas uzlah. Ya, kan 5 tahun hadir. Makanya kami alhamdulillah umrah sufistik Iqomah Nusantara Ponpes Azainiyah ini selalu kita naik ke Gua Hiro untuk menggali paradigma hirawi. Atuh lamun Rasul diangkat jadi Rasul, urang mah jadi jelema soleh atuh. Itu. Engke mun init ka ditu di wadah enca. Uzlah. Jadi substansi di sini adalah uzlah. Apa itu uzlah? Mengisolir diri untuk muhasabah. Mengisolir diri untuk lain les leungit teh molor. Saya tak kamana teu ngaji nuju uzlah. Di mana di luhureun WC nu bener ditinggali teh wiridna teh. Oh eta dikir naonnya asa can aya ijazah dikir untuk muhasabah dan mengolah diri, mempertajam diri agar sukses melaksanakan tugas, bukan meninggalkan tugas. Ini loh yang agak inti dari kalimat pengarsa uwa itu adalah uzlah itu mengolah diri untuk melaksanakan tugas, bukan lari menjauhi dari tugas, kabur dari tugas, bukan. Ya. Terus yang kedua maidanu fikrah, lapangan berpikir. Masalah seorang salik. Ayo salik. Seorang salik karena terlalu sibuk tidak punya kesempatan untuk mengevaluasi diri, sehingga perjalanan ruhnya macet. Maka ia harus menyediakan waktu khusus untuk bermuhasabah. Sebentar dulu nih saya tanya, ada di sini yang pernah nyambit rumput? Ngarit atuh. Aya teh pernah ngarit? Tong palsu ya. Soalnya ketinggali dina leungeunna penuh dengan coretan-coretan arit gitu. Leungeun urang ngarit. Jadi dulu itu di Azainiyah itu ada bantuan dari gubernur berbentuk kambing. Santri itu suruh ngurus kambing. Eta santri mah da ampun. Palegeg-legeg nanti kuat ngamanianna ge nu make lip boy atuh. Terus ngarit keur getol mah pre we do marek paraeh kabeh. Kada manehna ge pre urang nit baralik. Ngarit. Apa sih bahan persiapan tempur dalam ngarit? Apa saja? Sangu. Parang. Ece bade ngarit atau bade ngore di teh. Yang pertama
Arit. Oke, yang kedua? Karung. Yang ketiga? Asahan. Duh ngarit pasti mau asahan, berarti saya pernah ngarit cuma wadul. Betul? Asahan. Lalu berangkatlah mencari rumput, bukan rumput liar loh. Iya, rumput yang liar di depan mall itu. Bukan. Cari rumput. Setelah cari rumput terus naon? Ngarit. Nu alus arit nama jenges jago ngarit nama aya soraan. Krong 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 krek babaskeun kana. Krong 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 bet babaskeun. Krauk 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 tah. Bet buak buak buak. Berarti geus naon? Mintul. Terus ke mana? Asa. Kunaon nu ngarit teh eueuh sorana boa molor, lain molor. Naon? Ngasa sek. Geus beres ngasah, maju deui. Begitu ngarit teh. Naon jadi ngahulang? Ngarit. Maksudna naon? Kita itu melaksanakan tugas ngarit. Ya nu ngawuruk, aya nu kuli, aya nu kasawa, naon we. Pertanyaannya sekarang saya mau tanya, adakah di antara kita yang ekonominya sedang turun? Adakah di antara kita yang santrinya sedang turun? Jumlah santrina turun, ku masyarakat teu patos kaange, dakwah eueuh nu ngonang. Ngahikmah eueuh nu nita ngadua. Ribu eta itu ribu eta. Di Nagrog ini di sini 5 tahapan seorang santri. Yang pertama ngawuruk. Wa mengatakan harta pangmahalna santri. Jabatan pangluhurna ngawuruk. Wa pangarsawa sendiri. Jadi harta pangmahalna teh naon? Santri. Jabatan pangmulyana teh naon? Saya sebagai santrinya menjawab, harta pangmahalna keur santri guru, jabatan pangmulyana keur santri khidmah. Jadi ada timbal balikna. Harta pangmahalna aja naon? Tahu santri, jabatan pangluhurna naon? Eta mah ceramah keluar, aya bisnis embel-embel lah eta mah. Naon kitu ngaranna teh eta mah freelance atawa naon ngaranna teh sebutna pekerjaan sampingan lah. Sedengkeun aya ajengan mah ke samping wae ka mana. Jadi pekerjaan sampingan ka mana. Begitu ngawuruk. Kita jawab sebagai santri. Bagi santri harta pangmahalna naon? Guru. Jabatan pangmulyana keur santri naon? Khidmah. Makanya saya kutip pembicaraannya Papa Letkol Indira Sapataheru, khidmah tanpa balas. Rek di amek ku guru, rek di pahido urang ngahidmah we. Tika iraha ikhlas tanpa batas. Urang diajar ikhlas tika modar samodar. Begitu. Kalau pangarsa harta pangmahalna santri, jabatan pangmahalna ngawuruk, maka beliau jargonnya adalah bukakan pintu langit, getarkan bumi. Begitu jargon. Baik. Ngawuruk. Geus nakolkoh tika suing eta eueuh santri hiji-hiji acan nu datang. Ya sudah, ngawuruk na kakapeungan atuh. Muter di ditu, di dieu jadi mubalik. Penceramah. Geus jadi penceramah teh teu laku sama sekali. Gusti nu agung antar RT kok teu laku. Jadi ahli hikmah ngadua sing bener, sing jago, ubaran nu gering, beungharkeun nu miskin. Naon tah katilu hikmah. Geus teh ngahikmah teu nu kasurupan-surupan acan nu datang ka urang. Allahu akbar teu laku na tengah hikmah. Olok menyan.
Ini sing beungar ceuk wa. Bisnis sing bener. Jadi jelema beungar, bantu para kiai, bantu para santri. Ngawuruk eueuh santrian. Ceramah henteu laku. Ngahikmah henteu payu, beungar henteu, sing soleh aja. Yang terakhir sing santri-santri ke pae ka surga sih. Nah, untuk menunjang itu maka di sini dibutuhkan untuk ngawuruk ngaji kudu bener. Supaya ceramah latih anak santri dengan ceramah yang baik. Supaya bisa jadi ahli hikmah, auratna sing mereda enteupna mangkin ka mana we. Fa maqama bi ghairuka anka la takum bi li nafsik. Allah nu nangtukeun mah. Itu. Nah, yang penting semuanya suluk melakukan perjalanan menuju Allah. Lain ieu mah abdi mah naon atuh ngawuruk henteu da kitab oge dibeungkeutan langsung dipasikeun anu diicas paling ceramah sugan ceramah sin ria nya teh awot mau balik mah karena itu main amplop wae. Pertama belajar ceramah dulu waktu saya belajar ceramah mengganti pangersawa waktu uwa sakit tidak boleh terima amplop. Betul? Setelah banyak sering keluar tungtung nanti pan heuda butuh keur bensin keur naon ai sedengkeun teu meunang narima teu meunang sama sakali narima ngajual jam ngajual HP ka mana zamane diical Pak kunaon lapar Pak oh gaya atuh akhirnya setelah 2 tahun lebih lah gaya atuh aya nama tarima ngan teu meunang dibuka nu muka sa inung maneh entong nyaho maneh eusina nya apa tos teh nikah pamajikan maneh anu muka duh ya teu bisa salingkuh aing ai panya teh saya pikir itu akan dicabut sebelum beliau wafat. Henteu euy. Parat, maka sampai hari ini saya tidak berani buka amplop teh teu wani. Pusikeun ka bojong guys. Gitu. Teu bisa heureuy mah kan. Mun arek kawin langsung. Naon pan bojo abdi boleh teh. Aduh, seperti itu, Pak. Ngawuruk. Nah, ngas ngawuruk jadi penceramah. Jadi penceramah kita laku, jadi ahli hikmah. Deur teh ahli hikmah titah puasa mah. Ami mah pamil saum teh moh. Nipu moh puasa heula. Usaha tuh sing bener mung. Soleh henteu nih. Maka jadi fala takun sadisan kata Allah. Jangan jadi orang yang keenam yang tidak berguna sama sekali. Baik, nah uzlah. Jadi uzlah itu seperti tukang naon tadi? Tukang ngarit, sok aya naonna? Ngasah. Eta teh eureunna teh sare atawa ngasah? Nah, maka sekarang saya mau tanya yang hadir di sini, sudah pernah ngasah apa belum? Pantes bedu. Ngomongan ka santri teu laku, ngomongan ka jelema teu payu, ngadua teh dahikeun cager. Kalau ka paeh duakeun teh. Aduh, spesial eksekutor. Kawan teh gelar teh MM naon teh? Gitu. Wakali teh naon gelar teh ketua teh. Seperti itu. Karena kurang apa? Kurang ngasah. Terus terang jujur, saya hari ini lagi jelek, kurang ngasah. Maka wajar kalau ada orang yang mengkhianati saya, wajar. Wajar orang yang membenci saya, wajar. Wajar orang yang sekarang memusuhi saya, wajar. Karena saya juga kurang ngasah. Ya alhamdulillah. Bukan berarti berniat sombong, alhamdulillah. Dulu setiap libur sama Uwa dikasih ngasah. Ngasah. Naon cenah? Sing tarik ngomong ngasah gitu. Gitu ngasah digentur dari mulai MI SD
kelas 2, kelas 3 itu kalau libur suka disimpan di Gentur. Kadang sama Kang A, kadang sama Mang Sudin, kadang sendiri. Totorolongane inget keneh, Bapak reka cai heula aya perlu. Maneh sare we di dieu. Lamun lapar ka warunge ka hareup, rada lila Bapak. Oh nya Pak, sare. Hudang teh jam 2 eueuh, Bapak urang teh teu balik deui. Culang cileung di makam. Sorangan akhirna wudu, diajar salat, diajar maca sholawat di Gentur. Lapar ka warung Mang Ece ka payu. Ceuk Bapak maneh daharna oge jeung kurupuk hungkul. Teu meunang jeung nanaon. Tetebok wae dahar jeung nanaon bisa dibejakeun ka Bapak maneh. Kurupuk tarku diruh maksud. Nanti selesai libur diteang kadinya, pangmulikeun es krim. Seperti itu dilatih. Kalau Ramadan biasanya selesai pasaran berangkat ke pemijahan. Diajar naon teh? Naon? Bangun embung di geuning ieu. Seukeut moal mun teu diasah. Oh. Pisau yang tajam saja kalau tidak diasah akan tumpul. Betul? Apalagi yang tidak tajam kayak begini. Peujeuh mah asal lagi geus bintul. Kata mata mah mau ngasah atuh moal seukeut moal. Ayo, sahabat-sahabatku, sahabat-sahabat Mastaka, yang putra kiai, yang putra ajengan, jangan terlalu bangga dengan kehebatan bapakmu. Itu bapakmu, bukan kamu. Itu orang tuamu. Laisal fata liman yaqulu hadza abi, innamal fata innama yaqulu ha ana hadza. Saya tahu saya bukan orang bagus, saya tahu saya bukan orang hebat. Makanya ngasah. Ya, ayeuna mah ngasahna rada jauh. Sok di makom Kangjeng Rasul. Diajar naon teh? Pan ai di gurina alus mah gancang seukeut mah. Oh, beda jeung diasahan kana tungtung eta katel. Gitu-gitu. Itu. Oh, ngaguing kitanya Baik, siap ngasah siap? Ayo asale. Asah. Nanti mudah-mudahan kalau ibu bapak ridho ada waktu aya kendaraanana aya rizkina, nanti pas selesai penutupan biasanya kami bawa ke tempat ngasahnya pangersa uwa. Hayang teu? Oh, kumpul di ayeuna. Jadi kalau ada yang mau menjemput dari rumah dari mana kendaraannya bawa dulu. Pangersa uwa itu biasa ngasahnya itu di Gunung Gombong. Gunung Gombong itu masuk kecamatan Geger Bitung, Puncak Hanjuang. Gunung Gombong. Beliau pangersa uwa di sana yang saya tahu yang paling lama itu 21 hari tidak makan, tidak minum, tidak bicara. Batal wudunya itu 18 jam sekali. Jadi sadinten sawengiting ukur 2 kali abdas batal. Itu. Aya naon di dinya? Ya gunung gitu. Kenapa ulah di situ? Karena di sana tempat bekas ngasahnya Syekh Maulana Mansuruddin Cikadueun Banten. Jadi di situ tempat ngasahnya nya ai urut asahan nu alus mah bener dipake ngasahan urang rada alus urang gitu mah. Mohon ai urut ngasah coet mah da nya eta. Ya, ngasah. Siap? Hayang seukeut hayang? Capek seteh dihina ku batur jadi dihina teh. Betul? Nyeri dihina teh. Aing boga ka nyeri kudu boga ka hayang atuh. Mun hayang aya peurahan kudu daek peurih atuh. Lamun hayang ngarih kudu daek ngarah atuh. Ieu mah kahayang hungkul. Ai kadaek eueuh pan geus diomongkeun di handap kieu. Loba kanyahongan kurang ka. Daek ayo urang asa. Ya, teman-teman di sini biasa ngasah malam Jumat di Makbaroh Pangarsa Uwa. Ngeur ngasah.
Gitu Pak. Bisi beak Kang diasah wae mau beak dah. Karena uzlah itu bukan meninggalkan apa? Tugas, tapi memperbaiki diri, menyiapkan diri supaya lancar dalam melaksanakan tugas. Ya kahartos ente ya, buat kahartos ente deh. Terus sekarang masuk pada hikmah keberapa ini? Alhamdulillah sudah sampai di hikmah ini. Hadirin rahimakumullah. Minumlah. Cuma persiapan lain. Setelah ini ya bab ikhbarna lamun dina alfiyah mah ya. Setelah kita mempersiapkan dasar kita dengan semangat yang tinggi, lalu bekerja keras, ditambahi dengan pasrah, lalu dibalut dengan ikhlas, lalu dibumbuan bieu kunaon ngasah. Maka ajengan musannif Syekh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu anhu menyatakan persiapan kita sudah cukup. Sudah diijazah dzikir semua sudah? Sudah. Ada masih semangat atau tidak? Siap bekerja keras atau tidak? Sudah paham pasrah atau belum? Sudah paham. Sudah belajar ikhlas atau belum? Sudah. Siap ngasah siap? Mari sekarang kita melakukan perjalanan. Apa sih yang dilakukan waktu belajar uzlah teh? Kenapa perjalanan kita kepada Allah jadi macet? Kenapa perjalanan ijabah itu macet? Mang lamun hayang kalapa naik karena tangkalna, turun ka karak nginum kalapa. Betul? Kalau ingin dapat pertolongan Allah, datang berangkat wusul kepada Allah. Lain ngadagoan taupek neng tong. Kunaon itu can solek kini teh can aya taupek da abdi mah kieu we kieu. Sugane aya taupek neng tong ka abdi insyaallah pamirtos aya mah. Itu bahasa basi orang Indonesia loh. Tidak. Bagi para salikin ya salik, kita songsong hidayah, kita sambut hidayah, kita jemput cahaya. Kita adalah para petarungnya, kita adalah para pejuangnya yang harus mempersiapkan semuanya. Sekarang ceritanya kita sudah di Maqam Uzlah, kita akan melakukan perjalanan menuju Allah. Maka etapenya seperti ini perjalanannya. Rundown perjalanannya adalah bismillahirrahmanirrahim. Kaifa yusyriku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi am kaifa yarhalu ilallahi wa huwa mukabbalun bi syahwatihi am kaifa yatma'u ayyadhula hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghaflatihi am kaifa yarju ayyafhama daqaiqal asrari wa huwa lam yatub min hafwatihi. Itu huruf saeutik tuh kipas itu huruf bisa tuh mana bisa tuh huruf kalau ngobrol dulu panghurungkeun kipas eta saeutik salit we. Yes. No. Tong tarik teuing sih jeung hiber. Oke. Luak liat teu. Oke, geus lu, geus. Geus cak. Ayo. Baik. Yang pertama, ini harus serius. Pangersa ua itu
membahas hikmah yang 13 ini sampai 2 hari atau 3 hari. Wah itu teh. Ieu urang nu bodoh ieu aduh, soalnya ieu mah praktek Pak, praktek Pak. Tong didengkeun salam itu mah, lain subuh lain, tenang. Kaganggu dewa ya atakna mah. Nempo jam langsung, jam butut oge nya. Baik. Untuk modal melakukan perjalanan menuju siapa? Menuju Allah. Bukan dengan tubuh ini, bukan. Sekarang saya mau bertanya dulu. Ari Allah teh di mana? Di mana-mana. Oh, berarti kalau ingin kepada Allah harus kemana-mana atuh. Allah itu di mana? Di Dia. Wani-wani syang nyebut Allah di Dia berarti Allah butuh tempat. Cek nu di Dia, di Dia. Cek nu di Bandung, di Dia. Cek nu di Amerika, di Dia. Cek nu di Mekah, di Dia. Non beda jeung di mana-mana. Lamun nyebut di Dia, kalau ingin kepada Allah teu kudu ka mana-mana, ka Dia we. Tapi lamun nyebut Allah di mana-mana, bade ka Allah kudu ka. Itu hebatnya Pak. Melakukan perjalanan kepada Allah itu Allah lagi di Dia. Saha nu kudu wawuh ka Allah teh saha? Urang. Jadi kusaha marifat kusaha? Ku urang. Di mana? Di Dia. Iraha teu kudu diengke-engke mah. Iraha ayeuna. Oke, lamun abdi geus soleh ke, lamun abdi geus ngaji ke, lamun geus beres syariat keur kieu we. Keur kumaha? Ari hasilna kumaha? Namah jangjangan, namahan udang ngabadagan, jumlah ngagede, jubah ngagedean, teu kieu we. Kusaha teh? Kusaha wawuh ka Allah teh kudu kusaha? Di mana? Iraha. Keur kumaha? Kumaha hasilna? Kieu we. Likadi. Ari Allah teh di mana? Aya nu kudu wawuh ka Allah teh ka saha? Oh urang. Di mana? Iraha. Keur kumaha? Kumaha hasilna? Kieu we. Deal teh sia bahasana. Awas lamun geus kieu aya nu aneh-aneh berarti teu kieu we. Jadi aneh. Panta aneh kieu we kieu. Nu tukang tani anger we tani. Geus marifat ka Allah piraku aing macul keneh we. Nya eta kieu we kieu. We jeung kudu aneh wae maneh mah. Kieu we kieu begini saja. Di sini oleh kita di sini sekarang dalam keadaan begini, hasilnya begini saja. Jadi Allah itu maha dekat atau maha jauh? Maha dekat. Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Apabila bertanya kepadaku, hambaku, idza sa'alaka, apabila ada yang bertanya kepadamu wahai Nabi Muhammad, ibadi hamba-hambaku anni tentang aku, jawablah fa inni qarib, aku itu sangat dekat. Fa'ilun amsilah mubalaghah bi mana kasroh, sangat dekat, aing teh deukeut pisan. Tapi perjalanan menuju Allahnya jauh sekali. Jadi lieur Allah na di dia ka Allah na jauh kumaha teh. Maka harus dipahami tentang ilmu sirkuit. Kayak gambar sirkuit itu. Nah gitu. Eta nusuk di dahar kubur eta biskuit.
Ini kieu eta mah sasuit. Sirkuit, entong nu lieur-lieur teuing atuh jalur sirkuit teh. Tah nu kieu lah nu kieu babari. Balap mobil. Oh, gentlemen. We are in Mandalika International Circuit. Oh, let's join with us. Gentlemen, start your engine. Datang semua. Biasanya di podium utama itu adalah garis start. Garis naon? Ai finishna di mana? Startna di mana? Atuh geus setong ka mana? Menang moal. Da di dieu seteng ke oge tungtungna dagoannya di dieu. Menang moal. Pareu. Waktu singkuling tenang keke ka dia deui yeuh. Menang moal. Atau mundur saeutik, maju saeutik, aing menang. Menang eleh. Allahnya itu, kita itu di sini. Allahnya juga di sini bersama kita. Lain di dia maksudnya tempatnya, lain di semua tempat itu mengatakan di sini. Tapi perjalanan menuju Allahnya dekat atau jauh? Coba rek nanya, nu hese teh setar jeung finish, nah atau perjalananana? Tanah belokan kuat numpuk mobil. Nu ieu awet kabelah ditu. Si Marquez ti kategoriti. Dah gitu. Kunaon karena perjalanannya. Jadi yang harus kita lakukan itu adalah perjalanannya. Walaupun garis finishnya di sini. Paham atau tidak? Sirkuit. Baik. Lalu untuk melakukan perjalanan yang harus kita siapkan apa? Satu, kendaraannya. Manakah kendaraannya? Kolbu, kita lah kendaraannya. Gaduh kolbu teu? Gaduh hate? Kantos jadi hate? Sae atau awon? Sae, ciri aya naonan? Ya, urang nyeri hatena yeuh ah. Ngarah manehana nyahuan aya hatean. Begitu Pak Allah itu. Yang hadir di sini pasti semua pernah merasa sakit hati, betul? Kecuali jelema teu waras di leuletik. Can pernah nyeri hati orang mah daun bogoheun. Enggak, Pak, pasti pernah sakit hati. Sebodoh-bodohnya orang bodoh, hatinya itu tidak bodoh. Dan sepintar-pintarnya orang pintar, kalau sudah kena hatinya jadi goblok, jadi bodoh. Aya profesor, doktor datang ke saya, kabung bulengan ku awewe, ceurik eta. Hor, ibu apa? Pan bapak teh profesor, da aing pinter sote di kampus goblok, urusan kieu lieur. Allahu Akbar. Kudu kumaha tuh Pak? Nya teuing atuh sok kumaha coba kumaha eta cenah. Oh, jadi kalau sudah kena hatinya jadi bodoh juga profesor itu. Dan sebodoh-bodohnya orang bodoh, ada teman saya nulis nggak bisa, baca nggak bisa. Mang, naon? Sakedap, aya naon? Keur dikobong baheula. Ka kamar urang we, nya aya naon di kuncian panto kabeh. Serek merkosa aing goblok. Lain. Arek ngaharewos, apaan geus di dieu batur? Abdi bogoh. Ka dewek. Lain kasih itu. Terus kumaha? Yang pangdamelkeun serat. Allahu Akbar. Piraku surat ya tuh urang atuh bisa nulis. Ai maca komo. Aduh curang. Maneh nu ngomong sok. Dor teh ngawangko, mungkin aku orang bodoh, mungkin aku orang biasa, tapi rasa di dada begitu bergelora. Aing kuat ngahulang. Si eta nu sakitu bolohon nanti geus ngomongkeun cinta menjadi pujangga cenah. Ada kolbunya ada? Untuk melakukan perjalanan, bayangkan kena kendaraan. Jadi kita bayangkan, let's imagine, mari kita bayangkan bahwa kalbu kita itu sebagai sebuah kaifa yusyriku qalbun. Bagaimana mungkin hati kita dapat bercahaya? Karena perjalanan menuju Allah itu adalah perjalanan cahaya.
Bagaimana mungkin kolbu kita itu bercahaya kalau suwarul akwani, rupa-rupa makhluk ini, muntabi'atun fi mir'atihi, terlalu dicap kuat di dalam hati kita. Jadi kolbu kita tidak akan bercahaya dan mampu melakukan perjalanan kepada Allah kalau terlalu banyak dunia, terlalu banyak makhluk yang masuk ke dalam hati kita. Hadirin, Sayyidina Ali karramallahu wajhah mengatakan bahwa dunia itu apa? Ad-dunya jipa. Oh, tuh tinggal di mau pakai jeep teh dunia. Inapa mah teu asup. Ad-dunya jipa. Dunia itu adalah bangkai. Ceritanya si Aang diundang oleh Pak Mayor Suyadi atau Pak Letkol Heru untuk ngisi ceramah di Surabaya di tempatnya Mas Haji Edo. Biasa, assalamualaikum Kang Haji, oh jawab gitu. Nun sewu Kang Haji, oh mana nih 500 kok, ngenta 1000 jadi, bere 500. Nun sewu tapi pada ngenta 1000 deh, anda nih 500 kok, 500 kok. Wah Kang Haji bercanda, nganu Kang Haji, nganu nggak ada, ngono nggak ada, ngene nggak masuk. Wes lah gini, anu mau ngundang untuk kapan? Untuk bulan Syawal. Syawal saya ada umroh. Pindah bulan apa? Bulan Hafid ya. Qobla haji. Nggih. Tanggal pinten? Ya seluangnya Kang Haji, tapi kalau maunya malam Minggu. Ji. Malam Minggu kedua Mas itu. Atur aja semua. Ji siap. Tidurnya biasa kan Kang Haji? Di Singgasana Hotel Surabaya. Sama siapa ini Kang Haji ceritanya? Yo yang baru nggak ada, yang lama lah. Al-mukhafadhatu 'alal qadimis salih. Walam akhud bil jadid, karena tidak ada yang aslah. Kami terus menjaga yang lama karena yang baru belum ada yang lebih bagus. Jijik terus mengerti. Akhirnya dibokingkan Singgasana suite room atau suite family room atau king room disebut. Itu satu malamnya 5.800.000 satu malamnya. Ini 3 malam. Yes. Telepon ke orang di Singgasana. Assalamualaikum Singgasana, Nji Pak. Saya, oh ya Nji, tadi Pak Letkol Heru sudah ada menghubungi, Pak Mayor Suyadi juga ada. Siap, King kan Pak? Ya, King Room ya, Nji. Tanggal segini Pak ya? Ya. Lalu, satu malam sebelum saya berangkat, tiba-tiba ada orang yang katanya disuruh saya masuk ke kamar membawa bangkai tikus. Bangkai berit, simpan. Datang lagi orang yang bawa, katanya perintah saya keranjang tarasi, 1 keranjang. Datang lagi ada yang datang ke sana membawa kotoran manusia, tai, sarantang. Lalu datanglah saya, tiba waktunya datang ke Surabaya. Turun di bandara Juanda lalu berangkat ke sana. Nganu Pak, kemarin tadi malam ada yang nitip barang-barang katanya perintah Bapak. Oh iya nggak apa-apa, saya nggak tahu juga. Ayo pas dibuka kira-kira kamarnya enak atau tidak. Kamarnya jadi genaheun atau henteu? Bau teu? Kira-kira saya mau masuk ke dalamnya atau tidak? Padahal kamar itu VIP atau biasa? Tapi bau atau tidak? Saya masuk atau tidak? Marah atau tidak saya? Apa ini? Loh, kan katanya perintah harusnya jenengan konfirmasi dulu ke saya. Baru masukkan. Goblok. Oh, Surabaya ngomong gitu. Jancau.
pindah hotel. Sekarang saya mau tanya, Allah Subhanahu wa taala menciptakan satu ruangan VVIP super leg, super hebat di dalam diri manusia yang disebut dengan kolbu kita. Lalu kita masukkan dunia, nu beuki ka awewe bujurana diasupkeun. Nu hayang mobil Avanza dibebaskeun. Oh, henteu, Pajero Sport dibebaskeun. Oh, Avanza mesti aneh gini. Anu hayang motor NMAX asup, Harley asup, Husky Parma, KTM asup, masuk semua. Sedangkan kata Sayyidina Ali, dunia itu apa tadi? Bangkai jiwa, bau atau tidak? Jadi kalau hati kita dipepeki, dipenuhi oleh dunia, kira-kira Allah mau tidak nyambangi kita? Tidak. Maka ruang VIP itu kotor. Kalau tidak ada Allah di sana, kira-kira kolbu kita bercahaya atau tidak? Tidak bercahaya, karena cahaya hanya milik Allah. Nurun ala nurin, cahaya di atas cahaya. Maka kaifa yusyriku qalbun, bagaimana mungkin hati kita ini akan bercahaya kalau suwarul akwani, bangkai-bangkai ini muntabi'atun fi mir'atiha, tercetak di dalam cerminannya. Punten mah asok ngenteng atau watara? Asok. Oh, aing ngenteng teh asa. Hayo urang. Lamun ngenteng sok asa pangkasepna panggorengna. Kunaon teh? Sorangan. Coba ngentengna salemur. Moal. Eta ngentengna salemur. Niyo. Kurilingan. Gulipak paeh we. Bagaimana kalau kita bercermin tapi beungeut urang eueuh di dinya, nu salah beungeut atawa enteng? Hei, urang enteng. Kita bercermin, tapi pas bercermin tidak ada muka kitanya di sana. Ini yang salah muka kita atau cermin? Gusti beungeut aing, kot eueuh di da enteng kieu. Yang salah cermin. Allah selalu membimbing kita. Allah selalu memberikan hidayahnya. Allah selalu memantau kita. Tetapi cermin yang ada dalam kolbu kitanya kotor, sehingga tidak terpancar cahaya Allah di sana. Maka bersihkanlah kolbu kita dengan la ilaha illallah. Maka awal-awal Uwa mengatakan mencari guru mursyid kamil mukamil, mengambil ijazah dan mengamalkannya untuk membersihkan kolbu kita supaya cahaya terang dan kita bisa melakukan perjalanan. Hiji tah mobil. Setelah mobil kendaraan kolbu kita siap, cari tanah udah kudu dipraktekkeun langsung. Kolbu kita siap, lalu kita akan melakukan perjalanan. Apa masalahnya? Am kaifa yarhalu. Dan bagaimana mungkin kita melakukan perjalanan yerek ini? Ilallahi, kepada siapa? Wa huwa mukabbalun, sedangkan hati kita dipenuhi, dikuasai bisyahwatihi, dengan kemalasan. Titah dikir waga khotaman embung manakiban sedih najis. Hudang peting terdaik, bani peting terdaik, puasa penyakit mah riadon tekiat rekumaha ini tari males mamang. Cek budak ayeuna mah mager. Males naon? Gerak itu hayang dahar. Tapi hayang ngising, tapi mbungkam mana sebeuh moal ngising moal da urang nawaga. Jadi yang membuat perjalanan kita tersendak kepada Allah kedua, penghalang perjalanan kita kepada Allah yang kedua adalah sifat malas yang ada dalam diri.
wa memerintahkan kepada saya kelas urang mah kuncina. Coba saya mau tanya, hoyong teu gaduh can sudah punya belum ilmu untuk melawan malas? Udah belum? Mau nggak kalau dikasih? Oh, ulangi omongan urang. Bismillahirrahmanirrahim. Paksakeun. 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 Tah eta cek kelas urang teu maksakeun moal soleh ngadak-ngadak kehen. Itu kata beliau. Emang ngadugikeun hungkul kehenna asli keneh gitu. Ya. Paksakeun. Kita pakai ilmu polisi. Pakai ilmu. Ada yang polisi di sini? Ada lah, cuman teu ngomong. Pan eta keur naon teh? Pir Aldil Kumul. Ada di sini, ada beberapa intelijen yang memang biasa dipasang di sini. Enggak tahu lah. Cicing mang, anu keur mantau oge di ditu cicing ya. Saya tahu kok dari BIN ada yang mantau juga, dari mana-mana ada yang bagus lah kita jadi artis ya gak? Baik, ilmu polisi. Tahu polisi tak? Bisa teh nyawa polisi-polisi acan. Polisi enak mah bajunan teh hampir pahir jeung satpam di geuningan. Ampun. Aing kamari euy keur moal motor teu make helm. Allahu akbar, panya teh polisi satpam bobal sia cuy. Ai gayana juga sanyanon juga polisi satpam teh belegu teh. Polisi. Kalau kita lewat ke polsek ada tulisan di triplek. Naon cing tulisan teh? Kawasan wajib memakai helm. Bener tuh? Nah, biasa gitu kan. Pip. Pancok agebeg pangejeng si eta mah. Jangan-jangan ini cinta. Inikah rasanya cinta? Ini. Kenapa ya? Aku kalau ketemu dia tuh suka bergetar hati ini. Jangan-jangan ini tanda-tanda cinta. Keprit. Naon Pak? Helm kehen. Tuh udah pakai kehen atuh. Make helm atuh. Tos wengi ieu atuh Pak, pir aku kadang ngawa helm. Emangna ceuk saya penting aspal hipu goblok. Kumaha tuh sok sia. Make helm atau ditilang ku aing. Balik meuli naon. Helm isukna geus make helm rapi. No. Prit Allahu akbar eta Bapak. Bogoh ka abdinya. Teu peuting teu beurang megatkeun we. SIM astagfirullahaladzim Pak. Tadi peuting Bapak nanyakeun helm. SIM mana? Atuh gitu. Teu gaduh sok sia. Ditilang ku aing atawa nyieun SIM. Ali. Helm make. SIM make geus boga liwat. Pak ning abdi teu dipiriwit teu make motor goblok. Pan see Pak dianggo meser helm sareng ada SIM. Jadi motorna diical. Karena ada polisi yang memaksa kita pakai helm jadi kapaksa ka mana teh make naon? Helm atuh paragi ngamandian muning dipake. Nu geus ngoplokan itu ka dieu dicecegaan ku sorban pan. Ngara anger helm teh. Saung ngagejluk teh ku kulilingan ka ditu ka dieu. Balik nanti TRX dengan helm nanti. Kok anda baheula geuning? Nu bodas teh geuning. Pergi kemudian muning mantap. Oke helm kapaksa tuh. Dari naon? Terus jadi kapaksa lila kalila mah mun teu make helm teh asup angin. Eta naon eta? Biasa. Jadi para aulia yang biasa melaksanakan ibadah banyak itu, para aulia yang biasa melaksanakan ibadah yang hebat itu asal nama kos urang mang. Apakah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirr 25 tahun tidak bertemu dengan manusia, 25 tahun tidak bertemu dengan kekayaan, nangeuna teu maksakeun eta ge. Sampai makan dedaunan, minum air di sungai, bergaul dengan orang-orang fakir. Abi Soleh Musa Janaki itu radhiyallahu anhu, bapaknya Sayyid Abdul Qadir itu, beliau adalah Al Hasan Al Husain
habaib, orang soleh, orang mulia, kaya raya, bunghar, anak gedalapan, masa iya? Syekh Abdul Qadir mau mondok, umur 18 tahun, dikasih duitnya 43 juta, cok, ayat tuh, budak di dia rek pesantren di tenenan duit, yang wisi teu boga duit di jalan 40 juta, 40 dinar, 40 juta itu teh. Bukan 1 juta oke diempet-empet. Begitu Pak, orang kaya. Lalu dia duduk bersama orang fakir 25 tahun tidak memakai pakaian kebesarannya, padahal ilmunya sudah tinggi, akhlaknya sudah sufi, sudah kaya raya, maksa ke 25 tahun sakedeung atau lila edan ayeuna oge ngani geus tinggalian jam wae teh tadi geus hayang dahar. Karena kalau kita tidak memaksakan, Allah yang akan memaksa kita untuk melakukan itu. Babari ka Gusti. Centring disintreuk urang teh kamuliaanana, beungharna julantring miskin. Dipaksa taku Allah urang kudu ngalakukeun suluk. Hayu hudak, maksakeun kana bener. Maka syahwat akan berkurang. Saat syahwat kita berkurang, maka saat itulah sebenarnya kita melakukan perjalanan menuju Allah. Jadi yang menghalangi perjalanan kita itu siapa? Syahwat saha? Jadi saha nu ngahalangan teh? Urang keneh wae. Karena perjalanannya di sini ke sini dan oleh kita, maka yang menghalanginya juga tadi yang menghalangi adanya cahaya adalah makhluk yang lain. Ayeuna mah panghalangna teh geus urang keneh. Syahwat kita. Berkuranglah syahwat kita, malas kita. Sesuailah kita dengan keinginan Allah. Am kaifa yatma'u. Lalu dalam perjalanan pada ujungnya, bagaimana mungkin kita akan menginginkan sampai ayyadhula hadrat Allah, untuk masuk ke alam lahut, masuk ke hadrat Allah, wa huwa lam yatatahhar min janabati ghablatihi. Kalbu kita belum bersih, belum suci dari lupa yang seperti junub. Punten, hadas teh aya hadas leutik, aya hadas ari junub asupna hadas leutik, hadas gede. Jadi cukup ku wudu atau ku adus. Padahal nu utah ngan ukur liang belah dinya. Bari sasenok teu pira. Eta nu kudu dimandian sawak-awak. Betul? Jadi dalam arti hadirin, kita belum bersih dari lupa kepada Allah. Jadi kenapa kita tidak bisa masuk ke hadrat Allah? Karena kita lupa kepada Allah. Ada yang bertanya kepada saya, Kang, kumahanya cara ngarah teu poho? Eta bingung ngajawabna euy. Heuh nya cukurang teh. Lalu di Surian itu saya pegang hulang di seminar lagi, jelema parintar hungkul. Eta nanyana kumaha carana ngarah teu poho. Wah, itunya aja. Dijawablah oleh Profesor Dr. Ahmad Tafsir, guru filsafat. Atau ngajawab dikir ku filsafat. Gini aja caranya. 1, ingat kalau kita sedang lupa. Yang kedua, jadwalkan supaya kita tidak lupa. Piraku poho dijadwalkan atau inget ya berenang. Ingat supaya kita tidak lupa. Pan ari poho teh teu inget cek urang teh. Jadi kalah liar itu. Ayo. Ada lupa dalam bahasa Arabnya ghafala. Ada lupa nasiya. Ini beda. Kalau lupa nasiya itu pemberian Allah, nikmat, cara keur puasa, dahar, poho, nasiya itu. Nasiya itu lupa, tidak ingat.
Gitu itulah, nggak ada gampang mah. Gopala itu lupa tidak sadar. Nah, jadi tidak boleh tidak sadar. Halo? Selamanya kita harus sadar. Sadar urang teh ti Allah, urang genu kieu ge ku balik ge ka la ilaha illallah, ti Allah ku Allah nu Allah ka ti ku nu ka la ilaha tong poho selamanya. Heueuh mah ngarah tong poho teh kumaha edan heueuh. Akhirnya saya bertanya kepada pangarsa uwa, Pak, kumaha atuh ngarah urang teh teu poho? Robitoh ka guru. Ikatkan hati kita kepada guru supaya guru mengingatkan kita, karena kita pasti banyak lupa. Jadi mengaitkan hati kepada guru adalah tata cara supaya kita tidak lupa. Orang yang sudah merasa sadar, pertanyaan lagi kepada saya, ari jelema teh sadar nanti iraha geura? Yo. Ini manusia bukan? Yang hadir di sini manusia bukan? Sudah punya banyak yang bukan manusia, geus teu ngajawab. Yang hadir di sini manusia bukan? Kalau kita ini manusia, bagaimana supaya kita tidak lupa kepada Allah? Caranya robito kepada guru. Kaitkan hati kita kepada guru. Kaitkan hati kita kepada supaya guru yang mengingatkan. Sadar teh iraha. Kapan manusia bisa sadar? Wah, itu perjalanannya lama hadirin. Untuk mencari jawaban bahwa kapan manusia bisa sadar. Alhamdulillah hujan itu bisa ijil. Kapan manusia itu sadar? Ternyata jawabannya itu setelah pencarian begitu lama, kalau dia mati. Manusia akan sampai pada puncak kesadaran yang sesungguhnya kalau dia mati. Geus pae mata karak sadar eta umur dipiceunan. Sadar eta harta, sadar eta nyawa, sadar eta tanggung jawab. Sehingga orang yang sudah mati mengatakan ingin kembali ke dunia walaupun untuk bersujud satu kali. Jadi manusia akan sampai pada titik kesadaran kalau dia ngan hanya karena amun geus paeh teu bisa hirup deui. Betul tidak? Kalau sudah mati tidak bisa hidup. Aduh, kumaha tuh ya? Hei, kumaha tuh? Maka Rasul mengatakan dalam hadis qudsi, mutu qabla an tamutu. Belajarlah mati sebelum kamu dimatikan. Tungkulkan kepala, tundukkan kepala ke sebelah kiri, rapatkan mata, rapatkan bibir, lipatkan lidah ke sebelah atas, tahan napas sekuatnya. Itulah belajar mati. Diajar naon? Maut eta teh kitu teh. Karena orang mati itu begitu. Gigi rapat, bibir rapat, latah kaluhur. Belajar mati itu begitu. Belajar mati. Tapi kita masih hidup. Supaya apa? Intinya belajar sadar sebelum disadarkan. Maka kolbu kita terus berzikir kepada Allah. Entong gigi on hareupeun batur. Amang mereka mana mang?
ka WC eta keur naon dikir goblok, dikir hopi. Enggak perlu. Dulur-dulur sadayana. Abdi Pak RT. Eta keur dikir hopi, Pak, ieu teh. Enggak perlu. Oh, nyekel tasbih kocrak. Kalau sendiri boleh, kalau depan orang enggak perlu. Atau bari nangtung nyekel tasbih. Hadirin, hidup kita di alam dunia, yo lo nanti gituan nggak perlu, itu action aja. Yang kita perlukan adalah kolbu kita terus berzikir. Karena saat kolbu kita terus berzikir, sebenarnya kita sedang yadkhulu hadratallah, sedang masuk ke dalam dairah kemuliaan Allah. Jadi hadrat Allah itu bukan di mana-mana, di sini, di dia. Pas setelah sampai ke hadrat Allah, apa yang dilakukan? Paja tegas beres, mangus nepi di kadinya tegas dikir. Iya, ya naon di itu bukan tunuh di. Iya, pertama bersihkan kolbu, turunkan bersihkan kolbu kunaon, zikir ya la ilaha. Yang kedua, turunkan syahwat, kumaha teh ilmu teh bieu sing tarik. Butut maksakeun naon cenah 3 kali nyebutna. Paksakeun. Ya. Nomor katilu hayong dugi ka hadrah Allah teh kudu dikir naon cenah? Kopi. Geus aya kawe, ih mantap. Tinggal agarna tuh. Ayo mantap tapi diomongkeun hungkul moal jadi. Kalau sudah sampai kepada Allah teh, wusul itu makom paling tinggi, tapi bukan pekerjaan terakhir. Sorry bro, sia ngawangkong emang kemaelah disebut bubututan oge. Wusul itu adalah makom paling tinggi, tapi bukan pekerjaan terakhir. Hayang nepi ti ka Allah beres, ya mohon maaf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu Isra dan Mi'raj sampai kepada Allah sampai cicing dirinya tuluy atau balik deui. Wusul itu memang makom paling tinggi, tapi bukan pekerjaan terakhir. Apalagi kaifa yarju ayyafhamadaqa iqal asrari. Bagaimana mungkin orang itu mengharapkan bisa mengetahui semua yang lembut dari rahasia semuanya ini. Wa huwa lam yatub min hafwatihi, dan dia tidak bisa bertaubat dari terpeleset dalam dosa. Hafwah itu dosa. Maka setelah sampai kepada Allah, lakukan amalia. Maka nanti ada syahadat tarekat, syahadat syariat, syahadat tarekat. Nanti masuk pada ada sholat tarekat, sholat ma'rifat. Ada nanti al-mahabbah fi sholat. Biasa deh. Tetapi biasanya ini luar biasa karena memahami rahasia. Kalau di dalam orang Sunda pewayangan itu, yang dimaksud dengan ini adalah Semar Badranaya. Dia sudah paham tentang surga dan semuanya. Bahkan dia pemiliknya. Tapi di dunia jadi raja atau jadi orang biasa. Tapi tidak ada satupun cerita yang tidak ada Semarnya. Paham? Jadi puncak tertingginya adalah turun jadi orang biasa lagi. Tapi memahami seluruh rahasia. Sehingga hiji ulah ngewa ka ulama anu sajaman. 2 ulah nyalahkeun kana pangajaran batur. 3 ulah mariksa murid batur. 4 ulah medal sila upama kapana kudu asih ka jalma nu mika ngewa kapane yafhamu daqa iqal asrar. Sudah lengkap kita itu Pak. Lengkap kumaha mang ningali jelema nu sarek itu tong amek. Sababus apal urang rahasiana pagakeun teh belah dinya aja.
Nang gitu kalau sare aing di dieu nya. Lain dakoi gitu. Menerobos 4 penghalang, penutup cahaya, penghalang keberangkatan, penghalang masuk ke hadrat Allah, penghalang memahami rahasia. Kalimat intinya yusriku yarju yadkhulu hadrat Allah daqaiqal asrar. Masalah 1. Hati seorang salik sulit bersinar dengan nur Allah karena tertutup oleh kesenangan duniawi. Yang miskin harta hidup hanya menggerutu bahkan mempermasalahkan nasib. Yang sudah punya sombong dan hura-hura. 2. Hidup mengikuti keinginan hawa nafsu. 3. Sulit melakukan ibadah dohir batin untuk membuka perjalanan ruh menuju Allah. 4. Sulit masuk ke hadirat Allah. 5. Sulit memahami halus-halusnya rahasia Allah. Ayo salik. Labai. Maka insya Allah kita di sini sekarang dalam keadaan begini dan dimanapun, dalam keadaan apapun, lagi nyetir, lagi makan, lagi kumpul, lagi apapun, selamanya itu kita sedang masuk ke hadrah Allah dan terus membaca rahasia keagungan Allah sehingga tidak berhenti kita bersama Allah. Gitu disebutkan wusul jeung ma'rifat itu biasa we nyetir-nyetir, dicarekan pamajikan, dicarekan kemintaan, tidak apa-apa, wajar dah jelema. Wajar tidak? Wajar. Lain kieu aing geus diajar kieu mitoha langsung tungkur. Pamajikan langsung tungkur. Aing geus wabuh jeung Allah, kabeh dunia ditungkup ku aing. Hor, jadi iblis atau gitu pemerintah. Karena tugas utama kita adalah khalifatullahi fil ardi, mencerminkan keagungan Allah di bumi ini, sehingga kita adalah para khalifah-khalifah Allah, wakil-wakil Allah untuk memperlihatkan kemuliaan, keagungan, kehebatan Allah, sehingga orang dengan bertemu dengan kita dia mengenal Allah. Jadi tujuan ngawuhkeun jelema ka saha? Allah al-kaunu wallahu a'lam bissawab. Shalawat. Shalli ala Hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.